Alhamdulillah. Alhamdulillah allazi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil azim. Ilahi anta rabbi wa ridhokal matlubi. Sahabatku, saudaraku yang insyaAllah semua kita dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mengawali majlis ilmu kita, tak lupa kita untuk selalu mensyukuri nikmat Allah yang terlalu banyak kita terima. Dari lahir ke dunia sampai sekarang, bahkan sampai kita tinggalkan dunia ini, sedikit pun, sesaat pun, sedetik pun tak putus nikmat Allah kita terima. Kadang malu kita, terlalu banyak Allah beri pada kita, tak mampu menghitungnya. Allah minta satu aja, syukurilah, hanya itu. Itu kadang-kadang masih ada orang tak bersyukur, macam manalah. Bukan banyak, Allah minta satu. Itu pun Allah janji lagi tu. La in syakartum la azidannakum. Kalau engkau pandai bersyukur, nanti aku tambah, kata Allah. Subhanallah. Masih tak mau bersyukur, tak tahulah. Kata blues gang, apa nak dikata tu ada. Ya kan? Mudah-mudahan kita berserta keluarga orang yang pandai bersyukur pada Allah SWT. Amin. Salawat dan salam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Marilah sama-sama kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita beserta keluarga dan orang-orang yang kita sayangi mendapat syafaat dari beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Hari ini kita bahas tentang persaudaraan karena Allah. Ketika kita bersahabat, bersaudara karena Allah, maka terjadilah ikatan batin di situ. Tapi kalau bersaudara, bersahabat, berteman, kan ada sesuatu. Karena dia pangkat tinggi, kalau aku dekat dia nanti mungkin dapat itu tidak ada nilai ibadah. Atau aku kawan dengan dia pasal dia banyak fulus. Untung-untung kalau orang Indonesia cakap mengalir sawah di atas, untung turun ke bawah, kan gitu. Jadi berteman kalau karena harta atau karena ada sesuatu yang diharapkan, itu tidak abadi dan tidak kekal, pasti kecewa terakhir itu. Nah, ketika kita bersahabat karena Allah, bersaudara karena Allah, itu akan ada ikatan batin. Bahkan kadang-kadang bersahabat karena Allah lebih dekat daripada saudara sendiri kadang-kadang. Kadang kita punya kawan terasa lebih dekat daripada saudara sendiri. Itu. Ini kelebihan persaudaraan karena Allah. Ya. Kita sampaikan dulu firman Allah. Kita ngaji tak perlu ramai-ramai. Yang penting istiqomah. Istiqomah ni penting. Itu mahal harganya. Istiqomah itu apa? Senantiasa menjaga. Nabi mengatakan apa dalam sebuah hadisnya? Khairul amal adwamuha walau qalil. Itu. Sebaik-baik amal ibadah ni, walaupun sedikit tapi terus mengalir. Itu dia. Sekali tahajud 20 rakaat, habis tu 3 tahun tak tahajud lagi. Itu tak begitu. Sekali sedekah $1,000, habis tu 8 tahun tak sedekah. Bukan. Ya.
Dalil pertama dalam Al-Quran surah Ali Imran 103 ayat 103. Ayat ini selalu kita dengar atau mungkin kita sudah baca. Paling tidak kita dengar dari ustaz-ustaz yang buat sarahan. Bila dia bercakap soal persatuan, soal kesatuan, soal persaudaraan, itu ayat ini dia tak lupa ni. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Sedikit saya sampaikan, kalau membaca Al-Quran di awal surah memang dianjurkan pakai Bismillahirrahmanirrahim. Tapi kalau di surat itu di pertengahan, maka cukup dianjurkan, bahkan itu diperintah oleh Allah untuk fasta'iz billah, membaca ta'awuz. Itu kecuali surat Taubah itu tak ada bismillah, karena ayat itu bicara soal perang, soal pembunuhan. Jadi itu bukan dasar Ar-Rahman Ar-Rahim Allah. Itu makanya tidak pakai Bismillahirrahmanirrahim, karena di situ tidak ada kasih sayang Allah. Pembunuhan, perang, itu. Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah kamu pada tali Allah, maknanya agama. Janganlah engkau bercerai-berai. Ada kalimat larangan di situ. Ada kalimat perintah, ada kalimat larangan. Perintahnya, pegang ajaran Islam dengan baik. Larangannya, jangan bertengkar, jangan bercerai-berai. Itu larangan. وَذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا. Dan ingatlah akan nikmat Allah kepadamu ketika kamu dahulu masa jahiliyah bermusuh-musuhan, maka Allah mempersatukan hatimu, lalu menjadikan kamu karena nikmat Allah orang-orang bersaudara. Wa kuntum ala safa hufratin minan nar fa anqadhakum minha kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Dan kamu telah berada di tepi jurang neraka, lalu Allah menyelamatkan kamu daripadanya. Demikianlah Allah menerangkan ayat-ayatnya kepadamu agar kamu mendapat petunjuk. La'allakum tahtadun. Pertama yang harus saya ingatkan apa? Kalau kita baca Quran, cuba kita tengok di ujung ayat ini apa yang Allah mau. Gitu. Apa yang Allah mau. Jadi kadang-kadang orang baca, tapi dia tak baca je. Macam waqtasimu bihal sampai la'allakum tahtadun. Sudah selesai. Tak. Kita cuba. Di ujung ayat itu indah sekali. Apa itu? La'allakum tahtadun. Semoga engkau mendapat petunjuk. Ini kan yang kita harapkan. Semoganya bukan semoga kita tu, semoga Allah. Pasti. Itu. Karena contoh ayat tentang puasa. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Di ujungnya apa? La'allakum tattaqun. Semoga kau bertakwa. Itu tujuan puasa itu sama. Ayat ini tujuannya apa? Apa tujuannya Allah perintahkan kita? La'allakum tahtadun. Semoga engkau mendapat petunjuk, mendapat hidayah. Untuk mendapatkan hidayah Allah, pertama, pegang kuat-kuat agama Allah. Ada satu problem, dan ini barangkali Tuan Haji pun biasa dengar lah. Kita cakap dengan kawan lah, kau bila nak solat lagi? Umur dah tua, ingatlah mati, kubur pun dah kata mari, rumah kata pergi. Apa dia cakap? Aku faham lah. Aku faham lah. Umur pun dah tua, aku tahu. Bukan aku tak nak solat.
Masalahnya hidayah aku tak dapat. Itu kan. Selalu pernah dengar tak? Aku tak dapat hidayah. Bukan tak mau mengaji. Aku nak datang ke masjid. Solat aku pun ingin sangat nak ke masjid. Cuma itulah hidayah Allah tak kasih. Ketika mengatakan hidayah Allah tak kasih, siapa yang salah sekarang? Dia atau Allah yang salah? Karena dia cakap Allah tak kasih hidayah, kata dia. Ya kan? Itu, perhatikan itu. Orang yang macam ini senang obatnya. Kalau saya jawabnya senang. Kalau dia cakap, saya nak solat, saya ingin ke masjid, tapi saya nak jadi baik, tapi hidayah Allah tak kasih. Okey. Saya akan bagi tahu dia. Tolong engkau baca kalimat tasbih. Dia akan baca subhanallah. Tolong maknakan dengan saya. Maha suci Allah. Kalau engkau yakin tak Allah Maha suci? Itu dulu. Kalau dia cakap yakin, betul-betul yakin, tanya baik-baik, yakin. Kenapa kau katakan Allah tak kasih hidayah? Allah Maha suci dari kesalahan. Allah Maha suci dari apa yang kau tuduhkan. Allah Maha suci dari bohong. Allah Maha suci dari ketidakadilan. Semua, tidak ada yang salah bagi Allah. Itulah tasbih. Bukan baca tasbih, ini kadang-kadang kemampuan kita selama ini membaca kalimat tasbih tapi belum mampu mentasbihkan Allah. Itu maksud saya. Kalau baca kalimat tasbih mudah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tetapi mentasbihkan Allah, memahasucikan Allah. Itu. Aku tak tahulah kenapa sekarang ni rezeki aku susah. Itu dah tasbihnya rosak dah tu. Rosak tasbihnya itu. Berarti dia tidak memasucikan Allah. Seolah-olah Allah tidak adil kan itu. Seolah-olah Allah tak pandai bagi rezeki. Dia dah mengeluh. Itu yang harus kita pahami. Mengaji itu. Bukan subhanallah, subhanallah. Subhanallahnya lancar tapi Allah dicela juga di belakang. Aku teruk kerja tu tapi tu rezeki segitu je kita. Itu kan. Itu. Okey. Masalah satu. Betul ke Allah tak kasih dia hidayah? Tidak, Allah kasih. Cuma dia tidak faham hidayah itu apa. Hidayah itu kan petunjuk. Betul? Hidayah itu petunjuk. Okey, sekarang saya tanya Tuan Haji. Ketika azan berkumandang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia dengar. Tuan Haji dengar. Saya tanya, itu petunjuk atau tidak? Azan itu. Petunjuk lewat telinga. Itu hidayah lewat telinga. Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Itu petunjuk. Sekarang siapa yang mau hidayah? Itu kan masalahnya. Haji mau, Haji datang. Dia tak mau. Jadi bukan hidayah tak dia yang tak mau hidayah. Itulah masalahnya. Jadi jangan cakap hidayah tak dikasih. Itulah kelemahannya itu. Sekarang berapa banyak yang dengar azan? Itulah hidayah Allah. Itu kan petunjuk. Sedang naik basikal, subuh-subuh, sebelum subuh, nampak masjid, hidayah lewat mata. Singgah tak singgah, itu tergantung orangnya, mau tak singgah. Allah dah nampakkan masjid ni. Itu hidayah. Ada orang bagi nasihat, itu lewat orang ini hidayah. Jadi bermacam cara Allah memberikan hidayah. Bukan berarti Allah langsung kasih hidayah tiup-tiup gitu. Ini kadang-kadang kedeng-kedeng. Bukan hidayah itu tiup. Kita dengar orang baca Quran. Itu petunjuk Allah. Hidayah. Kita tengok orang bersedekah. Itu hidayah Allah. Kita ikut tak? Mau tak terima itu. Ya. Jadi, kalau ingin mendapatkan petunjuk Allah, pertama, wa'tasimu bihablillahi jami'ah. Jangan pegang baik-baik ajaran Allah. Itu Islam. Wala tafarraqu. Jangan berpecah.
Sebab kalau kita tidak berpegang dengan agama Allah, maka untuk mendapat hidayah tak mungkin. Karena itu kan mau dapat petunjuk tidak. Maka syarat pertama, pegang ajaran Islam itu. Pegang kuat-kuat. Kalau dia lari dari ajaran Islam atau tidak mengamalkan Islam, maka dia tidak mungkin dapat hidayah. Atau dia bercerai, bertengkar. Nah, disinilah kadang-kadang perlu kita mengaji. Kalau baca ayat, saya rasa banyak orang tahulah. Banyak apa ayat ini. Baik ustaz, baik orang pandai. Kalau ayat ini dia hafal, tapi mengamalkannya susah. Allah dah kata, berpegang teguhlah kamu pada tali Allah. Artinya, kalau ada masalah, ada problem, perbedaan pendapat, kembali kepada Quran, hadis, atau kita ijma ulama, qiyas, nak pakai sumber ilmu yang 4 ini. Jangan gara-gara berbeda pendapat pecah persaudaraan. Kalau dah pecah persaudaraan, wala tafarraqu kata Allah, jangan pecah belah, jangan bercerai. Gara-gara satu usoli, satu tak pakai usoli, dah tak geng. Ini apa cerita ni? Kalau dia punya ilmu, dia tak akan bergaduh sini. Sebab usoli itu bukan syarat diterima solat. Usoli itu sebelum solat, apa masalahnya? Selepas salat, orang salam-salam, bid'ah salam. Lepas solat jangan akan bersalam. Engkau pergi toilet pun boleh apa? Lepas solat kan? Kecuali dalam solat bersalam, baru masalah. Ini kan ajaran Islam dipersempit dia. Nabi tak ada salam-salam lepas solat. Bukan main pakai lagi tu. Kullu bid'atin dolalah, pakai hadis itu. Saya selalu sampaikan, dalil itu ada khas, ada am. Okey, kalau nak tahu, boleh tak bersalam-salaman selepas solat? Boleh. Nabi kan tak buat, tapi ada dalil. Apa dalilnya? Simple. Kan pernah kita dengar hadis Nabi, barang siapa 2 orang Muslim berjabat tangan, maka gugurlah dosa-dosanya lewat tangan. Kan ada tu. Nah, barang siapa 2 orang Muslim berjabat tangan, maka gugurlah dosanya. Bila nak jabat tangan lagi? Lepas solat tu lah kesempatan. Takkan nak datang ke rumah orang. Peluangnya di sini, sinilah buat. Apa salahnya? Hadis am. Yang lebih sedih ada, Tuan Haji. Paling sedih saya. Aduh, ya Allah. Tahlil bid'ah. Itu pernah dengar tak? Ada. Itu kadang-kadang, ya Allah. Akbar. Kalau dah bid'ah apa? Haram dia cakap. Tahlil haram dasar tak? Tolong bezakan antara, inilah kadang-kadang. Tahlil itu apa itu? Kalimat apa? La ilaha illallah kan? Kan itu tahlil. Kenapa cakapnya haram? Kenapa cakap tak boleh? Itu yang pelik. Saya pelik di situ. Tahlil tak boleh dia. Nabi tak ada tahlil. Apa pula engkau ni? Nanti tahlilan, ada tahlilan lagi tu. Tahlilan itu bahasa Melayu. Orang Arab tak tahu tahlilan. Fahamlah sikit. Tanyalah orang Arab. Kita tahu halal bihalal ada kan? Tanya orang Arab, dia tak tahu tu. Halal bihalal. Halal dia tahu, halal bihalal tu tak ada. Dalam bahasa Arab tak ada. Nah, itu. Kita ni kan soal berkata-kata kan paling pandai. Tahlilan. Itu bukan cakap Arab. Yang cakap Arab lah tahlil. Nah, jadi jangan salahkan hukum. Tahlil bid'ah. Coba saya mau jelaskan di sini sedikit biar paham. Ji, orang kafir, ini orang kafir dia sebut kalimat tahlil, dia akan mengaku Allah Tuhan satu kan? Kan tahlil itu kan.
La ilaha illallah. Itu kan tahlil. Orang kafir, dia sebut kalimat tahlil, jadi Islam tak dia. Betul kan? Bayangkan orang kafir sebut kalimat tahlil, langsung jadi Islam. Kita pula orang Islam baca tahlil jadi kafir. Tak pening kita. Cik fikir baik-baik. You think kok lah fikir masak-masak. Betul tak? Orang kafir sebut kalimat tahlil. La ilaha illallah, Islam. Langsung masuk Islam tu. Kerana dia mengaku Allah tu satu. Kita pula yang orang Islam baca tahlil, haram, bid'ah. Sesat. Susah saya nak cakap. Betul. Aduh, cuba fikir baik-baik. Tahlil ni, kita tengok. Kunci surga. Oh tu. Boleh haram ke kunci surga itu? Tu dalam saya. Untuk masuk surga, dia mesti akui kalimat tahlil ni. Betul. Siapa yang menolak kalimat tahlil, mana dia pergi? Neraka kan? Dia sedap-sedap cakap. Itu kadang-kadang saya sedih di situlah. Yang menolak kalimat tahlil, tempatnya di neraka. Kita pun tak tolak kalimat tahlil. Tak. Jangan cakap tahlil bid'ah. Dari mana kita tahu kalimat tahlil kalau bukan Nabi ajarkan kita? Jadi kadang-kadang salah faham. Lalu sampaikan saja lah. Tak begitu, harus belajar. Banyak perkara-perkara. Apa lagi? Dengan kalimat tahlil ini juga Allah akan ampunkan dosa kita. Kan begitu? Bukan. Jadi jangan gara-gara baca tahlil berdosa. Ini salah ini. Akibat dari baca tahlil, Allah ampunkan dosanya. Jangan dibalik. Akibat baca tahlil, jadi dosa. Itu rosak kita ni. Sama, ini kita kaji perbezaan-perbezaan pandangan. Kalau kita pahami, kita akan bertekar. Syaratnya kita paham. Contoh. Ustaz, saya tengok, dia marah lah. Dia marah, ada seseorang marah dengan seseorang perempuan Muslimah. Dia marah kenapa wanita itu, perempuan itu ziarah kubur. Dia sampaikan satu hadis bahawa Nabi melarang wanita ziarah kubur. Jadi yang namanya perempuan tak usah pergi kubur. Itu larangannya itu. Dan dia mencela orang-orang yang menyiram kubur dengan air itu kan. Tabur-tabur bunga. Ini semua bid'ah. Itu dasar tak dasar tu? Dasar. Orang tabur bunga bid'ah. Ziarah kubur perempuan tak boleh. Makanya mengaji jangan satu ustaz. Saya suka orang mengaji banyak ustaz. Biar banyak ilmu dia. Nanti dia tapis lah mana yang bagus. Saya itu, ustaz saya belajar dengan Syanu. Bagus. Dengan ustaz saya belajar juga. Bagus. Jangan pula, kau dah belajar aku, kau jangan belajar sana. Jangan gitu. Tak boleh. Biar dia belajar. Banyak ustaz bagus. Okey. Ini. Dulu, ini kalau kita mengaji balik. Dulu, di awal-awal Islam, memang ada larangan perempuan ziarah kubur. Awal-awal Islam. Kenapa? Kerana wanita ini ada kelemahan. Ciri-ciri orang jahiliyah itu apa? Kalau ada kematian, dia meratap-ratap. Nah, itu dilarang. Jadi yang dilarang itu apa? Meratapnya itu. Nah, setelah Islam makin kuat, makin paham, makin yakin, makin baik, maka Nabi membolehkan perempuan ziarah kubur. Dengan syarat jangan
meratap. Jadi larangannya sekarang ziarah kubur atau larangan meratap? Itu yang dibaca dulu. Jadi meratap. Nah ingat, yang dilarang itu meratap. Kan ada tuh, oh abang mati mana aku nak cari makan susah, anak kecil-kecil lagi, anak sekolah bil air api siapa nak bayar. Itu contoh lah. Ada kawan cerita, ada satu perempuan, suami mati, dia meratap, abang mati, anak kecil-kecil lagi, aku tak kerja bil air api siapa nak bayar, budak-budak makan siapa nak kasih. Imam sebelah jawab, aku kan ada. Imam gatal. Astagfirullahaladzim. Ini cerita. Astagfirullahaladzim. Aku kan ada. Imam ambil kesempatan dia. Nah, ingat ilmunya yang dilarang apa? Meratap. Kalau menangis macam mana? Boleh. Jadi kadang-kadang situ ada satu kawan, suami meninggal, istri menangis. Jangan menangis. Air mata itu jadi neraka. Astagfirullahaladzim. Kawan dah 40 tahun hidup suami istri, meninggal suaminya, tak boleh nangis. Nabi cucu dia meninggal dia nangis apa? Keluar air mata Nabi. Yang dilarang tu meratap, bukan menangis. Ini kadang-kadang, itulah kadang-kadang pemahaman itu. Jadi sekarang gini, istri kita meninggal, takkan kita tak menangis. Kan banyak kenangan yang sulit untuk dilupakan. Lalu kita menangis, jatuh air mata. Itu normal kan? Datang kawan, tak boleh nangis. Haram. Menyiksa mayat. Pening. Takkan nak ketawa istri mati. Macam isteri kau, dah mati dah. Begitu. Tak mungkin lah. Jadi kadang-kadang, karena mempelajari Islam itu terlalu sempit dia. Okey, sekarang kita bahas. Boleh tak menyiram air di kuburan? Ini ilmunya ada. Apa? Jangan berpikir, ini pemikiran dia, siram air supaya dia ingat kita nak sejukkan orang dalam kubur. Ni mana punya pemikiran begitu? Coba kita belajar berbaik sangka. Kalau saya ditanya, Ustaz, siram kubur boleh? Boleh. Kenapa boleh? Sebab kalau tak disiram, tak tumbuh tu rumput tu. Pokok-pokok tu tak tumbuh. Jadi sebenarnya dia bukan nyiram kubur, dia siram pokok nak tumbuh. Kenapa? Supaya pokok tu tumbuh. Kalau dia tumbuh, dia bertasbih. Bila bertasbih, diharapkan pahala tasbih pokok ni dapatlah ke orang dalam kubur. Mana dalilnya? Nabi pernah potong pelepah pohon kurma. Kan itu dalilnya. Jadi tujuannya menyiram pokok itu bukan menyiram kubur. Nyiram air itu bukannya apa. Tabur bunga. Jangan salah beli. Jangan beli bunga plastik. Tak ada tasbihnya. Itu kadang-kadang di situ ada jual bunga plastik tu. Itu jangan salah faham. Sama. Itu azan tu kan untuk orang mengajak orang solat. Itu dalam kubur tu kenapa orang azan? Itu masalah. Nabi ada azan tak? Ada ajar kan? Positive thinking jadi orang kan bagus. Kita tahu itu bukan sunnah Nabi, ya. Betul. Tapi paling tidak kita respect ulama. Kau dengan mamak respect, takkan dengan ulama kau tak respect, apalah kau. Ya kan? Dari mana diambil sumbernya? Ulama berkata, kita datang ke dunia disambut oleh azan. Maka ketika dia meninggalkan dunia, antarlah dengan azan. Kan itu. Itu aja problemnya itu. Kenapa kita bergaduh? Ada lagi satu. Saya pernah satu hari senyum aja lah, saya orang senyum-senyum selalu lah kata orang. Ustaz ni sarahan. Utlubul ilmi walau bisin. Tuntutlah ilmu walau sampai ke negeri China. Dia komplain. Stop.
Mana ada Nabi cakap tuntut ilmu sampai ke negeri Cina? Apa ke Cina? Apa nak belajar ke Cina? Dia cakap itu, dia komplain Ustaz. Saya diam. Apa nak jadi kawan ni? Ustaz pun diam pula, tak cakap dia. Ini hadis dah, ini dah ada palsu, macam-macam lah keluar semua situ. Dia komplain depan-depan orang tau. Mana ada Nabi cakap tuntut ilmu sampai ke negeri Cina? Buat apa belajar sama Cina? Inilah kalau tak faham bahasa ni. Kalimat walau. Utlibul ilmi walau bisin. Tuntutlah ilmu walau sampai ke negeri Cina. Kalimat walau ni tolong dikasih garis tanda. Ini kata-kata hikmah di sini. Saya kasih contoh haji. Sedekah haji walaupun 10 sen. Itu haji nak sedekah 10 sen ke berapa banyak? Saya cakap sedekah haji walau 10 sen. Berapa banyak sedekah? 10 sen betul ke atau macam mana? Mungkin haji sedekah $10 atau 1,000, tapi saya cakap sedekah haji walaupun 10 sen. Macam mana? Ji, datanglah rumah walau sekejap. Macam mana? Sekejap datang atau macam mana? Tak nak duduk. Kalimat walau itu dipahami. Artinya apa? Tuntutlah ilmu walau. Arti Cina tu jauh dari Mekah. Itulah kalimatnya. Bukan belajar ke Cina. Inilah kadang-kadang. Tapi ada hadis juga. Ini pertanyaan bagus. Hadis itu terjadi perbedaan pendapat para ulama. Ini harus diingat. Ada sebagian ulama mengatakan hadis itu maudhu', palsu. Kita harus akui pendapat. Tapi kita juga harus mengakui ada pendapat ulama yang mengatakan hadis ini dhaif. Kita bukan ahli hadis. Kita tak sampai gaduh. Itu aja tenang kan. Ada yang mengatakan hadis ini dhaif. Karena ada perawinya yang dianggap suka berbohong. Tapi kita harus hormat juga beberapa ulama yang mengatakan hadis ini dhaif. Artinya kalau dhaif itu lemah. Kalau lemah tidak boleh jadikan dalil hukum. Tapi untuk motivasi boleh. Sekarang bukan kita bincang hadisnya. Pemahaman hadis itu, kalimat ini. Tuntutlah ilmu walau sampai ke negeri Cina. Maksudnya apa? Sejauh manapun tuntutlah belajar. Belajar. Kebetulan Cina yang paling jauh. Itu. Sama kan? Awak sedekahlah walau 10 sen. Macam mana tu? Kan walau 10 sen. Takkan awak nak kasih 10 sen? Gitulah. Kau singgahlah. Kau makanlah walaupun suap. Takkan sesuap makan. Betul tak? Ini kalimat walau dipahami. Ini yang kadang-kadang tidak langsung aja tu. Salah. Apa pula kau mengamuk dengan Cina pula? Tak salah pun. Itu namanya ilmu. Jadi jangan berbeda pendapat, kita jadi pecah. Gara-gara kuno, gara-gara usolli, gara-gara goyang ini. Biarlah. Kan ada yang begini kan? Tak kisah. Yang kau kepo kenapa? Yang digoyang telunjuk dia, bukan dipinjam telunjuk engkau. Lainlah dia pinjam telunjuk kita, pinjam kejap, kenapa aku nak goyang? Itu baru masalah. Ini yang digoyang telunjuk dia. Tapi ada yang cakap, Ustaz, bergerak 3 kali berturut-turut batal Pak Ustaz. Bergerak berturut 3 kali itu batal apabila merubah bentuk solat. Ini kan tak merubah, gitulah hukumnya. Talqin itu tak betul lah. Lagi satu masalah talqin ke kubur tu. Itu pun masalah. Maka saya katakan, positive thinking luas. Dalam hadis dikatakan, lakinu mautakum, itu hadisnya. Talqinkan orang yang mau mati. Okey. Bukan orang sudah mati ditalqinkan, diingatkan. Lalu di kubur tu siapa yang talqinkan? Bukan talqin pada orang mati. Dia sedang memberi peringatan kepada orang yang kat kubur. Itu sebetulnya. Tapi dia pikir kita sedang mengingatkan orang mati. Orang mati apa nak diingatkan lagi dia mati. Jadi pemahamannya harus begitu. Kalau sempit susah lah. Itu satu.
Masih ada waktu. Jadi kalau kita tidak siap berbeda pendapat, tidak mau menerima pendapat orang lain, menganggap kita yang paling betul. Saya tak pakai mazhab, langsung Quran hadis, langsung Quran hadis. Ada kan gitu? Okey, saya kasih jawaban logik sajalah. Gini, saya ada lesen kereta, saya tahu jalan, saya boleh buat kereta, saya tahu undang-undang jalan raya. Boleh tak saya buat kereta sendiri? Itu soalan saya. Saya ada lesen, saya tahu jalan raya, hafal, dan saya tahu undang-undang jalan raya, saya hafal jalan. Boleh tak buat kereta saya? Boleh. Sama. Engkau hafal Quran, hafal. Tahu hadis, tahu. Kutubus Sittah, hafal, tahu. Okey. Quran bukan setakat hafal, kau tahu asbabun nuzulnya, tahu. Antara Quran ini dengan ayat hadis ini, apa kaitannya tahu? Tahu. Silakan. Berarti dia ahli. Kan gitu. Okey. Sekarang saya lesen tak ada. Bawa kereta tahu sikit. Jalan pun tak hafal sangat. Tapi saya nak kena pergi juga. Kira-kira yang senang apa? Ambil taksi kan? Kalau taksi tu ada tak lesen lah, driver taksi? Pasti ada lesen. Satu, pastikan itu. Driver taksi tahu jalan tak? Tahu. Boleh buat kereta? Yakin tak dengan driver taksi itu? Yakin. Itulah mazhab. Yang penting sampai kan? Senang kan? Nah, Imam Syafi'i itu ibarat driver taksi itulah. Dia dah hafal Quran, dia tahu asbabun nuzul, dia ahlinya. Pasti sampai. Ini tidak. Aku tak mau naik taksi. Aku nak buat kereta. Kau pandai buat kereta? Tak tahu. Lesen tak ada. Kau tak sampai rumah sakit sampailah nanti. Itulah kadang-kadang. Jadi mazhab itu. Aku tak pakai mazhab. Boleh. Tak dilarang. Tapi kau ahli tidak. Quran hafal tidak. Kalau hafal cuma 3, 4, 5 ayat. Salah temberang. Hafal cuma 4 kul. Kul kafirun, kul Allahu ahad, kul falaq, bin nas. Kul aku hafal. Lalu cakap tak payah mazhab. Kau siapa? Lu siapa? Kata orang Kelang nanti. Orang Kelang kata, lu siapa? Janganlah temberang. Itu masalahnya. Boleh. Bukan, saya setuju. Tak usah pakai mazhab. Bagus. Tapi Quran hafal. Tafsir lebat. Itu baru betul. Arti dia faham. Hadis pun dia faham. Kutubus Sittah 7 perawi hadis dia hafal. Itu baru betul. Ini tidak. Quran hafal sikit, hadis hafal 3. Itu pun lewat Google. Ya kan? Lampu padam hilang hadisnya. Tak hidup. Laptop tak hidup lagi. Gimana? Tak usahlah. Jadi mazhab itu perlu untuk mengantarkan kita ke tempat selamat. Karena kita bukan ahli Quran. Bukan ahli hadis. Dia yang ahli hadis. Kan sama. Saya tak hafal jalan. Saya tak ada lesen. Tak tahu kereta. Naik taksi kan aman. Kan gitu. Jadi Hambali, Syafi'i, Maliki itu kan ibarat driver taksi yang mengantar. Silakan kau naik Comfort, kau naik apa, terserah. Kau pilihlah taksi dia, terserah kau. Saya tak larang kau. Kau mesti naik taksi ni ya? Tak, saya tak larang gitu. Kau nak naik bas, naik lah. Pokoknya sampai kau. Simple lah kau. Apa nak bergaduh? Ni tidak. Tak ada mazhab-mazhab. Kau. Itu kadang-kadang pemahaman begitu. Sehingga berpecah. Ini kelompok tak tegur. Ini kalau ustaz dia ngajar dia tak nak. Dia mesti ustaz dia juga. Inilah kacau. Kacau nanti. Tidak. Belajar. Tak ada masalah. Sepanjang yang dia ajarkan Quran dan hadis tidak lari. Okey. Belajar tak ada masalah. Ya. Dulu di zaman jahiliyah itu memang terjadi perpecahan. Semua suku, bangsa menganggap dia paling mulia.
Itu dengan datangnya Islam. Allah dulu orang hampir di jurang neraka tau. Maka Islam datang memberikan nikmat hingga kalian bersatu. Okey. Tak, lagi satu question break. InsyaAllah. Ini ada baru dengar semalam. Ini nak penjelasan saja. Ya. Yang dua. InsyaAllah. Dia cakap sedekah subuh ni Rasulullah suruh sedekah subuh kan? Sedekah. Sedekah waktu subuh. Dia cakap sedekah waktu subuh ni malaikat akan doakan orang yang sedekah tu berkat daripada rezeki semua. Malaikat akan doakan jahanam ni. Betul? Begini, hadis Muslim itu. Dalam sebuah hadis nanti, insyaAllah Sabtu depan saya akan sampaikan hadisnya, tapi hadisnya ada. Hadis sahih. Jadi, setiap pagi, malaikat akan berdoa. Ya Allah, tambahilah rezeki, berkatilah rezeki mereka yang bersedekah hari ini. Dan binasakanlah orang-orang yang tidak bersedekah hari ini. Ini sebenarnya hari ini ke subuh kan? Pagi. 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 Ya, kan itu harus dipahami. Itu nak faham. Kalimat selepas subuh. Pukul 12 siang tu lepas subuh tu belum. Senang simpel. Jadi kalimat itu kan jelas. Jadi selepas subuh tu jangan di stop lagi. Mesti pukul 8, pukul 7 bukan. Pukul 1 pun selepas subuh. Jadi ini sebenarnya kalau kita tengok hadis ini mengajar kita motivasi supaya kita bersedekah. Lalu diberikan ancaman. Kalau kau tak sedekah akan diancam ini. Ini mengantarkan orang untuk bermotivasi. Itu. Jadi bila waktu kita sedekah, Ya. kita subuh Tak apa dah. Ya, kalau nunggu subuh, semua subuh harus sedekah. Senin nanti Johor tak sedekah lagi nanti. Itulah. Itu dia dekat sini ada ancaman lebih waktu subuh kan. Itu doa malaikat subuh. Dia doa waktu subuh. Sedekah hari itu tak masalah. Memang harus sedekah. Dia berdoa waktu subuh. Subuh ke doa Tak masalah. Dia doa waktu subuh. Iya, dia berdoa pagi-pagi subuh. Betul bila saya cakap dia cakap mengancam tu mereka. Itu betul hadisnya. InsyaAllah nanti saya Tapi bila dia fikir takkan tak dapat subuh tak sedekah boleh jadi macam ini mereka doa kan ini sebenarnya satu mengajarkan kita ingat kepada sedekah, motivasi supaya kita bersedekah. Nah, artinya bersedekah itu bila-bila saja, selepas subuh. Nah, kalau ada zuhur lepas subuh, asar pun lepas subuh. Hadis dia lepas subuh ya. Ya, nanti saya carikan apa dia punya redaksi yang tepat. Tapi hadisnya ada. Ada. Bukan. Betul, malaikat berdoa waktu subuh. Ingat waktu subuh. Dia suruh dia kat lepas solat, dia cakap ambil RM5 ke RM10 ke dia naik Indonesia. Itu kaku. Ajaran Islam kaku nanti itu. Nanti kaku. Nanti orang kalau mesti lepas subuh, habis zuhur orang tak sedekah lagi nanti. Ya kan? Betul. Jadi saya sekarang ni dia sudah bercakap. Ya, nanti asar orang tak sedekah lagi nanti. Jangan kaku. Itu kaku nanti itu ajaran Islam begitu. Tidak. Thank you. Itu. Jadi jangan disempitkan dia. Mesti lepas subuh. Dia kan malaikat berdoa waktu subuh, ya. Itu. Jika ada ancaman saya pun selalu ancaman ini hadis. Memang ada hadisnya. Hadisnya sahih. Hadis saya buat saya. Sahih. Hadisnya sahih. Hadisnya sahih. InsyaAllah nanti saya ambil redaksinya yang tepat. Tapi hadisnya ada. InsyaAllah. Okey, ada satu dalil di sini yang ingin saya sampaikan. Apa dalilnya? Ada orang mengatakan doa pada orang mati tak sampai. Itu selalu saya dengar itu. Orang macam ini, kalau dia cakap juga lagi, kalau ada kawan siapa pun, tapi jangan marah. Kau ni doa pada orang mati tak sampai, orang mati tak sampai. Come here. Sini. Kau buka Quran. Kau nak dalil kan? Quran surah Al-Hasr ayat 10. Dan itu dibaca khotib hampir setiap Jumaat.
Cuman khotib kan bahasa Arab. Ya kita tak faham. Apa doanya? Di situ dalam surah Al-Hasr, Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu Rabbana innaka raufur rahim. Itu kan baca khotib itu. Makna dia apa? Rabbana ighfir lana, ya, wahai Tuhan kami, beri ampunlah kami, walil ikhwaninal ladzina sabaquna bil iman, dan orang-orang sebelum kami yang sama-sama beriman. Yang sebelum kita siapa? Mak bapa, atuk, nenek moyang, macam-macam tu ada. Semua dah meninggal, brother. Tu didoakan. Yang kau cakap tak sampai. Itu kadang-kadang macam mana dia berani cakap doa orang mati tak sampai. Satu lagi beri soalan. Kalau doa pada orang mati tak sampai, besok engkau mati nak disolatkan ke tidak? Itu dulu. Sebab apa? Kalau kau tak sampai, buat apa dia baca Allah maghfir lahu warhamhu wa'afi'afu anhu? Itu kan doa. Kalau doa pada orang mati tak sampai, kenapa Nabi suruh kita bagi salam lewat kubur? Assalamualaikum ya ahlad diyar. Karena sampailah. Cuma dia tak jawab lah. Kalau dia jawab pun kita cabut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bila kau datang lagi aku dah tunggu lama. Macam tak kalang kabut. Kita pun kalang kabut. Jadi itu perlu. Hadis mengatakan, dalil mengatakan persaudaraan karena Allah lagi apa yang selalu kita dengar, surat Al-Hujurat ayat 10, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, innamal mu'minun ikhwatun. Itu kan selalu kita dengar. Sesungguhnya orang beriman itu bersaudara. Jadi sekali lagi saya katakan, ingin mendapatkan hidayah Allah, ingin mendapatkan petunjuk Allah, jaga, terutama adik-beradik. Adik-beradik. Tadi saya cerita tentang ziarah kubur sedikit. Ingat ya, memang perempuan dilarang ziarah kubur dulu. Saya ingatkan balik. Sekarang bagaimana? Diizinkan. Cuma saya tolong ini kepada kita semualah. Kalau isteri kita, anak kita mau ziarah kubur, ingat. Kalau seorang anak berbuat baik, dia beramal, dia bersedekah, ada manfaat tak pada orang tua kita dalam kubur? Ada kan? Bila anak kita buat baik, ada manfaat. Sekarang saya tanya, dibalikkan hukumnya. Kalau anak tu buat jahat, ada tak manfaat? Ada tak efek pada orang tua di kubur? Jangan cakap kalau ada dia buat baik ada manfaat. Tapi kalau dia buat jahat pun ada efeknya. Dia diazab. Nah, yang saya maksud apa? Ini pesan saya di rumah Allah ini supaya kita faham. Terutama anak-anak kita, karena banyak saya tengok. Jadi ketika dia ziarah kubur, tutup aurat. Tutup aurat. Banyak yang ziarah kubur minta maaf. Itu dia tak tutup aurat. Yang dia ziarah kubur mak dia. Dia datang bukan nak mendoakan orang tua. Azab orang tua dalam kubur. Karena dia kan, dia datang dengan sebuah jinnya, dengan buka rambut. Macam mana tu? Betul kan? Ini harus dipikirkan. Jadi perlu diingat. Jadi bukan kita larang perempuan ke ziarah kubur, bukan. Tidak, dibolehkan. Cuman kau nak datang tengok, okey, tutup aurat. Kalau kau sayang mak bapak engkau. Ada isteri dia tengok ziarah kubur suaminya, tapi dengan buka aurat itu dalam keadaan yang haram kan dia ziarah, itu buat apa itu? Nah, itu kita pesan kepada anak-anak, saudara. Kau nak ziarah kubur bagus, tapi jangan sampai memberatkan mayat dalam kubur. Engkau datang dengan sebuah jin, habis itu buka rambut, bukan pula baca Quran, berdoa, dia cuma cabut-cabut rumput bersih. Apalah gitu. Ya, mudah-mudahan bermanfaat. Nanti Sabtu depan nanti saya ingatkan, nanti hadisnya saya bacakan, saya tuliskan nanti pegangan lebih kuat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna. Allahumma inna ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik.
Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.